Hkehˉ tuˉ a ceh k'aˉ jaˇ na maˇ shiˍ ma. Oˇ hk'e leh teˇ yanˇ, a jaˇ na teˇ hpaˍ awˬ ve shu lo chehˇ chi, awˬ ve teˇ yanˇ la teˇ chi a mvuhˇ pa taw leh, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tuˬ cawˇ teˇ yanˇ, a lo liˇ, awˬ ve teˇ yanˇ awˬ la cawˇ chi mehˍ, a lo chehˇ sha G'uiˬsha chehˇ ve mehˍ. Chehˇ a na g'uˇ ceh ma ve, awˬ bon na teˇ hpaˍ tuˬ leh tuˬ g'aw chi leh awˬ bon teˇ yanˇ ve kaꞈ hk'a awˬ pa yaˇ leh kehˬ bon lawˬ, bon lawˬ lo teˇ liˇ g'a te teˇ yanˇ te ve, bon leh lawˬ leh liˇ maˇ hpehꞈ a. Mawˇ lo liˇ k'ai cawˇ la k'ai lawˬ, taˇ suhˉ caˇ cawˇ yaꞈ caˇ lawˬ. Tuˬ kaˇ sheˍ a, a nyi liˇ hk'e chi k'awꞈ hpawˇ g'a g'aw chi ve, taˇ liˇ tuˬ tuˬ cawˇ te, G'uiˬsha tuˬ tuˬ cawˇ, G'uiˬsha tuˬ leh hk'e te cawˇ ve, a nyi awˬ g'aˇ nuˇ chi leh cawˇ ve hk'aw awˬ bon na teˇ hpaˍ tuˬ leh ve kaꞈ tuˬ g'aw chi ve, tuˬ cawˇ chi yaˇ. Hk'e ve, a nyi Hkriꞈ yaˇ ve a sha teˇ ceuˬ a, hk'e ve tuˬ leh, iˉ kaˆ te cawˇ ve kanˉ te, leh mawˇ lo k'ai cawˇ chi g'a k'ai law law, tawˇ chi leh bon k'oˆ te ceh bon lo shehˆ maˇ g'a haw ve, leh mawˇ lo k'ai law law, pa taw k'oˆ gaˇ yaˇ, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve liꞈ chi ve, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve ha liˇ g'a te yaˇ, k'oˆ pawˇ ve, awˬ leh g'aˇ saˍ laˍ leh g'aˇ leh bon law chi, awˬ yanˇ shiˉ nyi ve chi, shiˉ nyi awˬ htaꞈ taˇ kehˬ ve chi k'oˆ chi na g'a chi a. Hk'e le, liꞈ hkeh hpehꞈ maˇ shiˍ pa taw leh, shiˉ nyi teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ taˇ te ceh mehˍ k'oˆ chi leh, hk'e ve teˇ hpaˍ le, k'oˆ pawˇ ve chaw yaˇ hk'e maˇ na g'a ve, a ca yaˇ te oˇ mehˍ. Hk'e te ve, a ca teˇ hpaˍ le, a nyi awˬ chawˇ ca te leh, ca na g'awˇ ve, shiˉ nyi g'awˇ ce, hk'e te shiˍ g'awˇ ce k'oˆ ce htaꞈ, oˇ ve g'awˬ shiˉ nyi awˬ G'uiˬsha ve liꞈ hk'aw cawˇ chi ve jaˇ leh, ka ce tuˬ awˬ nyi g'awˇ ce. Hk'e le a nyi ve maˇ te maˇ hpehꞈ awˬ ceuˬ ve shiˉ nyi te cawˇ ce. Oˇ ve haꞈ k'oˆ te yanˇ htaˇ, teꞈ taˇ pehˇ taˇ g'a shiˍ g'a shiˍ cawˇ ve, teꞈ taˇ pehˇ taˇ g'awˇ ce awˬ miˇ hk'aˇ loˍ ha te tuˬ ce ve, taˇ te g'awˇ ce. Hk'e te miˇ hk'aˇ loˍ maˇ heˆ leh maˇ te maˇ hpehꞈ te tuˬ ce ve, oˇ ve g'awˬ, oˇ ve hpiˇ shiˍ g'awˇ ce maˇ heˆ a, te cawˇ ce awˬ te g'awˇ ce yaˇ, hk'e te teˇ hpaˍ k'oˆ yaˇ. Hk'e pa taw leh tawˇ pa te ve, Yeˍsuˆ le awˬ laꞈ g'awˇ ha lehˬ k'awꞈ te ve cawˬ leh, bon kanˉ shiˍ kanˉ te chi awˬ hk'aw lo, bon nyi shiˉ nyi a taˍ yawˇ yaˇ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ g'awˇ a leh, venˇ te leh yawˇ a venˇ baˬ g'aˇ ca ve mehˍ. Hk'e ve hk'e te yaˇ te yanˇ htaˇ, g'awˇ shiˍ Yeˍsuˆ yawˇ to htaˇ teˇ g'aˇ le shiˉ nyi ca nu chehˇ jaˇ ve law g'uˇ suhˍ leh, hk'e te yawˇ taˇ g'awˇ la leh venˇ g'a te leh g'a bawˬ kehˬ ve, hk'e ve Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ leh te ve, nawˬ yaˇ teˇ g'aˇ na bawˬ k'awꞈ chi geh hkawˇ te k'oˆ ve nawˬ laˬ leh a ma te teˇ hk'aˬ ve tawˆ la leh ve, a na chi geh na nyi hk'aˬ tawˆ la ve ce. K'oˆ gaˇ ve awˬ te kuiˬ te cawˇ sheˍ hk'aˬ ve teˇ nyi le g'a te law k'oˆ gaˇ yoˬ ve. Hk'e pa taw leh yaˇ nyi g'awˬ, bon nyi shiˉ nyi pa taw leh hk'aˬ ve shuˍ, yehˬ cawˇ yehˬ k'ai leh bon ve dawˇ sheˍ htaꞈ hk'aˬ ve pa taw hk'a leh ve yoˬ, hk'a leh chi ve yoˬ. Oˇ hk'e, law shiˉ law teˇ hpaˍ haꞈ a te a, awˬ g'aˇ yuˬ taˍ gaˇ sheˍ yaw leh, te ve yaˇ nyi g'awˬ, ngaˬ na teˇ hpaˍ sheˍ la leh, awˬ meh ca yuˬ k'oˆ sheˍ ve hk'e te yaˇ. Tawˇ hu tuˬ liˇ nyi heˆ shiˍ chehˇ ve yaˇ, k'oˆ tuˬ liˇ, a nyi k'o kanˉ shiˍ kanˉ te g'uˇ ce awˬ, yawˇ g'a leh goˇ cawˇ sheˍ mehˍ. Saˍ laˍ teˇ hpaˍ le yawˇ ve goˇ cawˇ haw, yawˇ ve teˇ kaꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon law shiˉ law shiˍ tuˬ mehˍ. Hk'e ve, a shaꞈ teˇ teꞈ pehˍ ve tuˬ mehˍ. Hk'e ve, iˉ hk'e tawˇ law laˬ ce awˬ, bon yaˇ maˇ hpehꞈ htaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ taˍ baˬ laˬ haˉ leh, G'uiˬsha law sheˍ liꞈ hpu hk'e k'oˆ la ve hk'a sha te k'ai tuˬ leh, awˬ ve awˬ hk'aˇ ha biˇ maˍ tuˬ yawˇ ve bon cawˇ yoˬ. Hk'e ve yawˇ maˍ tuˬ teˇ hpaˍ g'awˬ, hk'e te G'uiˬsha hawˍ daꞈ tuˬ hk'e te ve, a nyi venˇ baˬ hk'a dawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ g'a tuˬ hk'e te a nyi a sha piˇ ve a nyi ve tuˬ ha yaˇ teˇ kiˇ lo g'a tuˬ ve hpaˍ, yawˇ ve bon taˍ ve ve paˇ maˍ leh yawˇ ve hkawˇ kaꞈ shiˍ te yoˬ. Hk'e ve teˇ kaꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ha yawˇ ve naꞈ hk'e k'oˆ le, teˇ kaꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'awˬ k'awꞈ, bon yehˬ cawˇ yehˬ k'ai leh saˍ laˍ ma chehˇ na tuˬ, chaw g'uˇ ce awˬ ngawˉ ve a shu le, shiˍ hawˉ leh cawˇ ce leh hk'e le teˇ pehˍ maˇ shiˍ chi cawˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh maˇ shiˍ chi chaw teˇ hpaˍ le, bon yehˬ cawˇ yehˬ k'ai ve saˍ laˍ ma le ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˇ ve yoˬ. Teˇ shiˍ teˇ ceuˬ nyi shiˍ nyi ceuˬ, ngawˬ leh maˍ ve yoˬ hk'e te ve, chi shu sheˍ hpehꞈ hpehꞈ ve sheˍ ve ha kaꞈ ngawˉ ve, ve ha a ceh kaꞈ, kaꞈ hawˍ chaw te sheˍ maˍ sheˍ ve haw saˍ laˍ teˇ hpaˍ. Hk'e pa taw leh teˇ pawˆ pawˆ ve, a nyi hk'aˬ miˇ teˇ hpaˍ ha cawˇ sheˍ la leh teˇ g'aˇ yaꞈ ma ha cawˇ sheˍ la hk'e te, saˍ laˍ teˇ hpaˍ dawˇ ngawˉ leh a ngaˬ chi awˬ lawn chi teˇ ceuˬ maˍ ve ve hk'e yaˇ awˬ g'aˇ cawˬ daꞈ dawˇ ve hk'e te ve yaˇ nyi leh maˍ sheˍ cawˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh, chaw g'a le, saˍ laˍ g'a le bon cawˇ ve yoˬ. Bon yaˇ shiˍ yaˇ hpehꞈ tuˬ dawˇ g'awˬ sheˍ mehˍ. Hk'e ve a nyi bon yaˇ shiˍ yaˇ hpehꞈ te yanˇ htaˇ nawˬ hpehꞈ, nawˬ G'uiˬsha shiˍ nawˬ leh chehˇ laˬ tuˬ laˬ. Maˇ heˆ a, hk'e pa taw leh, nawˬ hpehꞈ, nawˬ G'uiˬsha shiˍ leh nawˬ haꞈ yuˬ piˇ pa taw nawˬ hk'aˬ hk'e sheh g'a loˬ ve chi hk'e te shu nawˬ lo chehˇ chehˇ ha hk'e te a, gaˇ gu na pun ve shu awˬ shu mehˆ k'oˆ ce hk'e dawˇ tuˬ laˬ. Maˇ heˆ a leh hk'e maˇ dawˇ yaˇ teˇ hpaˍ. Hk'e ve shu liˇ, Yeˍsuˆ a shiˍ leh yawˇ liˇ, teˇ nyi a shaˉ piˇ ve le G'uiˬsha mvuhˇ lo ngaˬ g'awˇ shiˍ g'a te tuˬ, nawˬ liˇ hkeh yawˇ hk'a hkeh k'oˆ maˍ piˇ taˇ tuˬ, ngaˬ teˇ ceuˬ cawˬ yaw teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ. Hk'e k'oˆ gaˇ sheˍ awˬ, maˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ha nyi henˇ leh shiˍ ve, teˇ pawˆ maˇ shiˍ sheˍ a nyi k'awꞈ maˍ piˇ tuˬ a nyi ve kaꞈ yaw. Yaꞈ hk'e ve yaˇ nyi yaˇ nyi bon lawˬ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, g'a le a chi hk'e g'a g'a cawˇ sheˍ yaw leh, hk'e ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ a nyi bon kanˉ shiˍ kanˉ te yehˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon teˇ ceuˬ yehˬ k'ai teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a meh awˬ yanˇ chi hk'e ca ngaˬ oˇ ve nyiˇ ceuˬ hpehꞈ yaw. Teˇ ceuˬ g'awˬ ngaˬ bon chi teˇ moˍ hk'aw geh chehˇ ve, tanˇ ve k'ai law ve, maˇ tanˇ ve, nyi maˇ taˇ shiˍ leh hk'e g'uˇ shiˍ leh, hk'e te tanˇ chi g'uˇ shiˍ oˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ te leh tanˇ ve, ngaˬ dawˇ ngaw lawˇ mehˍ. Teˇ pawˆ pawˆ ve a nyi bon yehˬ, a chi teˇ shiˍ bon yehˬ k'ai kaꞈ dawˇ sheˍ leh, ngaˬ chaw liˇ a puiˉ dawˇ sheˍ, teˇ ceuˬ nehˬ te laˇ hk'awꞈ la, hk'e te ve, nyi ma le, chi teˇ shiˍ awˬ chi teˇ ceuˬ laˇ hk'awꞈ leh, taˇ shiˍ nehˉ shiˍ ve ve sheˍ, nehˉ shiˍ ve ve ngaˬ chaw shiˍ ve k'ai law, nehˉ shiˍ ve teˇ pawˆ awˬ lawn teˇ nyi, teˇ ceuˬ teˇ nehˬ laˇ hk'awꞈ leh te, hk'e te nawˉ teˇ pawˆ teˇ ceuˬ awˬ sheˍ mehˍ. Hk'e pa taw leh, a nyi bon yehˬ cawˇ yehˬ k'ai maˇ gaˇ sheˍ g'awˬ, a meh yaˇ nyi a nyi ve awˬ lawn na chaw pa teˇ hpaˍ le, a la nyi hk'oˆ shehˍ hk'aw le bon yehˬ maˇ g'a mawˬ ve chaw cawˬ yaˇ mehˍ. Hk'e te hk'e te ngaˬ k'oˆ yaw, a nyi push maˇ te pa taw leh teˇ ceuˬ ceuˬ nehˬ a nyi laˇ awˬ ve pa taw leh a nyi yawˇ give up te yaw. Hk'e pa taw leh bon yehˬ cawˇ yehˬ k'ai maˇ gaˇ sheˍ ve chaw la yaw. Hk'e ve teˇ yanˇ g'aˇ chaw oˇ ve bon yehˬ cawˇ yehˬ k'ai k'ai nyi g'a leh hk'e leh maˇ k'ai chaw chi ve chi teˇ ceuˬ la piˇ leh maˇ gaˇ sheˍ ve teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ maˇ a shaꞈ teˇ hk'aw lo different hpehꞈ jaˇ sheˍ laˇ. Maˇ hpehꞈ jaˇ chaw teˇ yanˇ, yawˇ liˇ kanˉ te caˇ leh chehˇ yaw, hk'e te ve pa ha liˇ k'oˆ leh cawˇ maˇ cawˇ te maˇ hpaˇ liˇ kanˉ te caˇ leh chehˇ yaw, te caˍ leh chehˇ yaw, hk'e te pa ha maˇ cawˇ. Na e hpaˇ htaꞈ shu Yeˍsuˆ shaꞈ tuˬ te leh nyi maˇ gaˇ jaˇ, maˇ heˆ maˇ e hpaˇ, shu te g'aˇ leh maˇ shu shaꞈ nyi maˇ gaˇ jaˇ, maˇ heˆ awˬ hk'aˇ hk'a hpaˍ leh a, hk'e liˇ a nyi ma hk'aw lo push maˇ te pa taw leh, a ciˉ awˬ viˉ nehˬ nyi g'a nyi ma hk'aw laˇ geh pa taw leh bon yehˬ k'ai maˇ gaˇ sheˍ. Nyi hawˬ a nyi yawˇ tuˬ hk'e yawˇ a jiˇ k'a te yaw. Hk'e ve a nyi bon yehˬ cawˇ yehˬ k'ai maˇ gaˇ sheˍ a nyi, mehˆ bon naˬ ve hk'a pehˇ teˇ g'aˇ le, laˇ meh paˍ maˇ mvuhˇ te ve uˉ ve yaˇ mehˍ. Hk'e te yaˇ mehˍ. Hk'e pa taw leh, k'oˆ gaˇ sheˍ awˬ, nawˬ liˇ a dawˇ ngaw la k'awꞈ hk'aw leh teˇ ceuˬ ve gaˇ leh, a htoꞈ te leh dawˇ ngaw toˇ leh bon yehˬ k'ai g'a tuˬ. A chi hk'e fa g'awˬ, ngaˬ hk'aˬ htaˇ liˇ nyi hk'e ca give up te tuˬ chehˇ ve ngaˬ bon yehˬ k'ai maˇ gaˇ hpehꞈ ve. Hk'e pa taw leh ngaˬ liˇ yawˇ htaꞈ against te leh yawˇ htaꞈ fight hpehꞈ g'a te law leh dawˇ leh, nawˬ liˇ bon yehˬ k'ai k'awꞈ g'a tuˬ a nyi hk'a k'awꞈ meh g'a dawˇ law. Chi hk'e fa, a nyi hk'e fa taˍ maˇ laˇ, a mawˬ bon yehˬ k'awꞈ k'awꞈ hpehˇ k'awꞈ k'awꞈ dawˇ ngaw law g'uˇ suhˍ te liˇ g'a dawˇ law ngaˬ nyi hk'e pa heˆ ve, a htoꞈ liˇ yawˇ a kehˬ laˇ chi a nyi give up te yaˇ g'a te ve leh, a nyi k'ai maˇ gaˇ ve teˇ shiˍ leh teˇ shiˍ nyi shiˍ nyi shiˍ shehˍ shiˍ shehˍ shiˍ te a pa nyi a pa shehˍ pa teˇ hkawꞈ ve leh, hk'e te ve, teˇ heˆ leh awˬ yaˇ mawˬ e teˇ pawˆ, mawˬ shu bon yehˬ cawˇ yehˬ k'ai chaw teˇ hpaˍ liˇ a nyi a ceh kaꞈ anˇ laˬ ve yoˬ. K'oˆ lo tawˇ geh ca hpuˇ taˇ ca mvuh taˇ nawˬ, a nawˬ bon yehˬ maˇ laˇ sheˍ mawˬ jaˇ maˇ hpu ve maˇ k'o, chi hk'e leh ve, hk'e leh ve ve heˆ leh, hk'e te nawˬ, k'awꞈ k'ai nawˬ teˇ pawˆ maˇ lo a mawˬ shu, nawˬ nyi mi nawˬ nyi hk'e te ga ngawˬ g'a, a nyi te maˇ laˇ sheˍ leh hk'oˆ gaˇ nyi g'a meh hk'e laˇ sheˍ lo, chi yehˬ hk'e te biˇ taˇ hk'e te nawˬ, ve hpaˇ liˇ mehˉ te kaꞈ ca k'aoˆ ngaw e leh yawˇ maˇ nyi mawˬ jaˇ pa taw leh, hk'e te nawˬ nyi hpawˇ nyi tuˬ anˇ laˬ leh k'awꞈ leh hk'e te leh, maˇ ka la gaˇ hpehꞈ yaˇ mehˍ. Hk'e ve uˇ ve haˉ a nyi chi hk'e nyi ma hk'e dawˇ chehˇ ve, a htoꞈ le uˇ hpaˇ hk'e te nyi ma hk'e la leh control te leh uˉ peꞈ sheˍ, tiˉ mvuhˇ jaˇ mehˍ. Taˇ yiˇ, taˇ yiˇ chehˇ laˬ, nawˬ viˉ kaꞈ mvuhˇ cawˬ heh te, chehˇ laˬ sheˍ, cawˬ chaw la geh sheˍ, g'uˇ sheˍ la ciˇ la yaꞈ nyi awˬ hawˬ cawˬ yaˇ miˬguiˬ chaw yaˇ sheˍ leh hk'e pa taw leh, a nyi haˉ บังคับ sheˍ le, maˇ te gaˇ tuˬ le, hk'aˬ htaˇ le ngaˬ k'oˆ tuˬ ve sheˍ leh, liꞈ hk'aw le cawˬ sheˍ yaˇ, 200 million demons yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'a chehˇ ve yoˬ. Uˇ ve nawˬ geh chehˇ chehˇ naˍ, ngaˬ geh chehˇ chehˇ naˍ maˇ shiˍ leh, teˇ g'aˇ geh teˇ nyi g'aˇ geh nyi a. Pa taw leh chi teˇ hpaˍ shawˍ lonˉ ve, yaꞈ nyi awˬ cawˬ yanˇ gaˬ pa taw leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ le yawˇ le yawˇ, chaw maˇ tuˬ yawˇ le yawˇ, k'awˇ G'uiˬsha yawˇ a ciˍ yaꞈ tuˬ shiˍ chehˇ pa taw leh maˇ g'a ciˍ yaꞈ tuˬ chaw yaˇ yawˇ ceh tuˬ ve yoˬ ve yoˬ. Yawˇ ve paˇ maw yawˇ ve dawˇ law shiˍ yawˇ ve dawˇ g'awˬ neˇ haiˬ ve g'awˬ, ngaˬ miˬguiˬ chaw yaˇ ngaˬ hk'a pehꞈ nuˇ g'a ve G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ciˍ yaꞈ ve, g'uˇ sheˍ yawˇ ve chi hk'e laˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn ve yawˇ a ciˍ yaꞈ tuˬ G'uiˬsha yawˇ a k'awꞈ mehˍ tuˬ shiˍ daꞈ ve yoˬ. Neˇ haiˬ yawˇ hk'a pehꞈ mehˍ ve hk'e pa taw leh yawˇ miˬguiˬ chaw yaˇ a ceh biˇ ve yoˬ chi yaˇ mehˍ. Hk'e ve, hk'aˬ lo chi lo bon geh shiˍ awˬ g'aˇ taˍ nuˇ ve yoˬ leh, teˇ maˇ dawˇ ngaw toˇ g'awˬ, nawˬ bon kanˉ shiˍ kanˉ te teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo, a nyi dawˇ ngaw toˇ teˇ ceuˬ, a htoꞈ teˇ ceuˬ le. Oˇ hk'e, tawˇ pa te ve a nyi bon yehˬ cawˬ leh, bon hk'e leh dawˇ g'a ve k'oˆ lo, a ciˉ ngaˬ k'oˆ chi kaꞈ shuˍ, nawˬ cawˬ bon lawˇ ve cawˬ leh piˇ tuˬ nawˬ ve bon hk'e maˇ heˆ. K'ai tuˬ shaˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'ai ve mehˍ lo. A htoꞈ k'ai sheˍ le. Nawˬ ve bon kanˉ shiˍ kanˉ te piˇ, nawˬ ve awˬ chawˇ awˬ pa, nawˬ ve chaw ceuˬ chaw caˇ teˇ hpaˍ htaꞈ lo yuˬ chehˇ ce. Shu a taꞈ hk'aw ve tuˬ shu nawˬ na teˇ hk'aˇ le leh maˍ le na teˇ hk'aˇ sheˍ, yawˇ liˇ oˇ teˇ hk'aˇ maˍ ve law, oˇ teˇ hk'aˇ sheˍ, oˇ teˇ hk'aˇ maˍ ve law, teˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ. Hk'e ve nawˬ ve lawˬ tawˇ teˇ hk'aw yaˇ nyi a nyi ve kanˉ teˇ hpaˍ a nyi to leh k'ai daꞈ kiˇ lo, G'uiˬsha ve bon liˇ shiˍ ve teˇ hpaˍ ca maˍ ve cawˇ cawˬ. Hk'e te hehˉ shiˍ ve hehˉ teˇ pawˆ mvuhˇ te ve law. Hk'e a nyi hk'e te g'a tuˬ a nyi g'aˇ cawˬ laˇ maˇ cawˬ. A htoꞈ ma ce le. Hpu shi miˇ nyiˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ mawˬ ce a. Hk'e ve saˍ laˍ laiˉ g'aˇ bon maˍ shiˍ k'oˆ ce lehˬ, a shu htaˇ teˇ kuˬ a hpu shi maˇ loˍ ve leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shiˍ hpa g'aˇ ca maˍ yiˍ te maˍ yiˍ a chi liˇ hk'aˬ hk'e le a. Hk'e ve a shu teˇ kuˬ lo a meh teˇ kuˬ lo dawˇ law sheˍ. A shu lo ve bon kanˉ shiˍ kanˉ te ve hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon na ve a tuˬ k'oˆ le. Teˇ ca ve lehˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ve sheˍ, grace ve sheˍ, awˬ teˇ hpaˍ mehˆ tuˬ mawˇ tuˬ a nyi kaꞈ caˇ teˇ hpaˍ mehˆ, India G'uiˬsha awˬ bon na ve sheˍ. Caˇ maˇ ve dawˬ maˇ tuˬ ca tuˬ ve hk'e yaˇ nyi yaˇ nyi a tuˬ bon na ve le. Awˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ laˬ ve leh maˇ heˆ a. A nyi g'awˬ awˬ tcuh yaˇ paˍ pa taw leh a nyi shiˍ sheˍ, iˉ hkaˇ ve biˇ cawˬ leh geh tuˬ chehˇ kiˇ miˬ kiˇ a kanˉ miˬ pa leh ve k'o, biˇ a biˇ a leh a ve teˇ hpaˍ. Hk'e ve tuˬ kaˇ yaw, a nyi hpu shi miˇ nyiˇ teˇ hpaˍ leh teˇ leh yaꞈ, luˬ chi pa taw leh a tuˬ kaˇ yaw, a nyi a ceh leh te leh teˇ kaˇ te laˬ leh bon lawˬ shiˍ te yaꞈ htaˇ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve yaw. A htoꞈ te ve nawˬ liˇ k'ai gaˇ shaˆ naˉ lo, hpu shi g'a ca maˍ miˇ gaˇ shu a. Hk'e ve oˇ htaˇ liˇ k'ai gaˇ shaˆ naˉ lo, shu a, bon hkawˇ shiˍ k'oˆ maˍ miˇ gaˇ ce. Awˬ lawn bon lawˬ shiˍ laꞈ shiˍ cawˬ maˍ miˇ gaˇ ce. Hk'e ve a nyi hk'e te tuˬ te yaꞈ htaˇ hk'e te k'oˆ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ maˇ cawˬ. Hk'e ve yaˇ nyi ngaˇ dawˇ g'aˇ shiˍ k'oˆ g'awˬ nawˬ ngaˇ Laˇ huˍ hk'a peu-eˬ ve tawˇ geh dawˇ hk'aˇ teˇ maˇ te leh bon lawˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo bon teˇ g'aˇ lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh nawˬ liˇ nawˬ kanˉ te g'aˇ heh lawˬ te, na hpaˇ na hpaˇ kanˉ te g'aˇ yawˇ te ve hk'e te, liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ a tuˬ hkawˇ hk'e lawˬ piˇ lawˬ ve taˍ laˍ taˍ oˬ teˇ hpaˍ yuˬ leh G'uiˬsha hpu kanˉ te g'aˇ gaˇ te ve yoˬ. G'uiˬsha hpu kanˉ te ve shiˍ te a htaˇ, nawˬ tcuhˍ te a te G'uiˬsha haꞈ chiˇ ve sheˍ laˬ maˇ heˆ a. Shu teˇ g'aˇ loˍ chi a nawˬ maˍ ve leh yawˇ liˇ shiˍ ve lo yaˇ G'uiˬsha hpu kanˉ te ve. Hk'e pa taw leh, chaw mawˇ ve dawˇ ce, G'uiˬsha hpu kanˉ te te maˇ te awˬ pon maˇ g'a ciˇ ve sheˍ. Ve na yaˇ jaˇ mehˍ, G'uiˬsha hpu kanˉ te ve yaꞈ hk'oˆ le, example k'oˆ law heh oˇ ve, liꞈ hkawˇ kaꞈ le laˬ, chi teˇ G'uiˬsha hpu kanˉ te ve sheˍ. Hk'e te ve G'uiˬsha la leh na te laˬ, G'uiˬsha na leh na maˇ na te a nyi maˇ shiˍ a. Hk'e ve nawˬ kaꞈ chi teˇ yanˇ htaˇ shu teˇ g'aˇ maˇ shiˍ sheˍ, uiˍ hpaˇ kaꞈ maˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ yoˬ, a nyi hk'a k'oˆ hk'a te teˇ hpaˍ shu mawˬ leh henˇ yuˬ shiˍ hpehꞈ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ shu teˇ g'aˇ awˬ pon a nyi kanˉ te ve G'uiˬsha hpu kanˉ te ve yoˬ. Hk'e pa taw leh, a nyi teˇ g'aˇ leh ka mi teˇ G'uiˬsha hpu kanˉ te ve shiˍ leh yaˇ te na maˇ g'a chehˇ yoˬ. Hk'e ve gaˬ sheˍ chaw teˇ g'aˇ shu a gaˬ ve G'uiˬsha hpu kanˉ te ve sheˍ laˬ yaˇ. Chaw teˇ tiˉ nyi le awˬ hk'aw lo shu awˬ pon bon cawˇ shiˍ haꞈ te ve G'uiˬsha ve nyi hk'aˇ suh ve sheˍ pa taw leh, yaˇ nyi dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a nyi hk'e te g'a tuˬ g'awˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Miˬ hk'aˇ ve bon bon na teˇ hpaˍ bon yawˇ teˇ hk'e ne cawˇ leh, bon lawˬ leh awˬ bon chaw nuˇ te leh yaˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi teˇ kaꞈ k'oˆ te ve, awˬ bon maˇ cawˇ la ve ngaˬ hui te. Hk'e leh yaˇ nyi a nyi teˇ nyi hk'e te leh, teˇ moˍ teˇ kaˇ nyi moˍ nyiˇ kaˇ oˇ a ceh oˇ te a na a ceh hk'e te leh, k'aoˍ te chehˇ ve 10 hkawˇ le nyi hk'e leh, 20 hkawˇ le nyi hk'e leh, 30 hkawˇ le nyi hk'e leh, oˇ suhˍ 50 hkawˇ teˇ hkawˇ ve hk'e leh te ve law yoˬ. Hk'e te ve k'oˆ gaˇ yoˬ. A nyi te kiˬ te cawˇ ce tawˇ leh nyi te kiˬ te cawˇ ce paˍ ha te te ve, awˬ bon na teˇ hpaˍ iˍ la moˍ la sheˍ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ha nyi maˍ liˇ g'a tuˬ ve teˇ maˇ awˬ hk'aˇ nyi htiˇ ve yoˬ. Hk'e maˇ heˆ ve yaˇ nyi heh te leh, te ve nawˬ te bvuhꞈ ceˇ ngaˇ te bvuhꞈ ceˇ k'oˆ ve hk'a nehˉ suhˍ ngawˬ oˇ ve ha hpawˇ laˬ chi ha maˇ kuˇ shiˍ ha tuˬ leh, ha ji kiˇ maˇ jaˇ tehꞈ yoˬ. Awˬ lawn ve a nyi teˇ tiˉ awˬ hk'aˇ pehˇ hk'e te leh, te paˍ maˇ cawˇ. Hk'e te ve mehˍ. Hk'e yaˇ nyi nawˬ dawˇ ngawˬ, a shu htaˇ te a meh htaˇ ca suhˍ ngawˬ ve, a nyi dawˇ ngawˬ, a nyi hkawˇ taw ma, awˬ hk'aˇ bu leh hkawˇ taw ma mvuh laˬ piˇ ve le. Dawˇ laˬ sheˍ a, nyi hk'e te dawˇ, nyi hk'e te dawˇ laˬ sheˍ a, hk'e te saˍ laˍ le, liˇ maˇ ceh hiˉ leh nyi hk'e te maˍ ve to dawˇ laˬ sheˍ a, hk'e te a, te tuˬ awˬ hk'aˇ leh a ceh g'awˇ jaˇ sheˍ a meh pa taw leh, a nyi awˬ bon awˬ na teˇ hpaˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ maˇ iˍ te tuˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e ve g'a k'oˆ gaˇ yoˬ leh yaˇ nyi, a ve na geh dawˇ ngawˬ hk'e leh dawˇ ngawˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ. Hk'e te ve a nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ te mehˍ teˇ chaw leh bon lawˬ leh, awˬ hk'aˇ hk'a nyi te leh te kaꞈ daꞈ naˍ dawˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te teˇ ceuˬ ve G'uiˬsha le nyi hk'aˇ suh sheˍ yaˇ, G'uiˬsha le hk'aˬ leh sheˍ yaˇ hk'e te, a nyi awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai tuˬ, yehˬ hkawˇ tawˍ nyi maˇ le, yaˇ teˇ hk'e kaꞈ k'oˆ taˍ, yehˬ nyi maˇ teˇ hk'e kaꞈ le yaˇ. Teˇ pa taw leh a ciˉ leh a shu le te meuˇ g'a nawˬ heˆ teˇ ma ngaˬ heˆ teˇ meuˇ g'a shu le teˇ ma meh paˇ teˇ ma lo paˇ teˇ meuˇ g'a shu le teˇ ma yoˬ. Teˇ pa taw yaˇ nyi a nyi dawˇ mawˬ leh dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ paˍ cawˇ yoˬ. K'oˆ laˇ htaˇ ve te leh, suh liˇ maˇ suh cheˇ g'a leh, te liˇ maˇ te g'a, hk'e te sheˍ leh taˇ te chehˇ ve yoˬ. Hk'e ve g'a suh suh hk'ai lo maˇ suh ve hk'e te ve, hk'e tawˇ g'a te ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh cawˇ ve cawˇ maˇ cawˇ ve, a kaˇ ve hkawˇ te ve hk'e hkawˇ te ve G'uiˬsha cawˇ sheˍ hkawˇ ve yoˬ. Chi teˇ cehˇ suhˍ g'awˇ ve, a meh a nyi laˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ sheˍ, a cehˬ confuse te jaˇ mehˍ. K'oˆ gaˇ ve, hk'aˬ nehˉ maˇ cawˇ g'awˇ cawˇ mehˍ. A nyi oˇ ve awˬ bon naˬ teˇ hpaˍ oˇ ve misleading te mehˍ. A htoꞈ te misleading te le g'awˇ ve, nawˬ teˇ moˍ ngaˇ teˇ moˍ leh hpaˇ lo hpaˇ teˇ g'aˇ teˇ moˍ te leh teˇ kaꞈ teˇ chi teˇ shaˉ yehˬ k'aˉ te leh hk'e te ve, nawˬ ve tribe awˬ hk'aw lo nawˬ ve culture awˬ hk'aw lo misleading te yoˬ. Shehˍ kaꞈ yaˇ yoˬ. Bon lawˬ teˇ kaꞈ k'oˆ ve nawˬ iˉ kaꞈ g'a chehˇ, hpaˇ iˉ kaꞈ g'a chehˇ, shu iˉ kaꞈ g'a chehˇ, hk'e liˇ a, chaw jehˇ shehˍ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ ve chaw liˇ chaw hk'aˇ awˬ hk'aw lo a nyi misleading te mehˍ. Hk'e ve hk'aˬ lo bon lawˬ maˇ k'oˆ teˇ kaꞈ leh suhˍ hkuˇ g'a leh suhˍ lawˬ leh te ve, chaw yaˇ liˇ ha leh jaˇ nawˬ G'uiˬsha liˇ ha leh ve yoˬ. Hk'e pa taw a nyi dawˇ lawˬ leh, awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ hkawehˇ te ve a nyi chaw teˇ g'aˇ tuˬ lo ve, yawˇ g'a leh dawˇ lawˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ yawˇ leh dawˇ lawˬ ve ngaˬ ve chaw teˇ g'aˇ tuˬ. Hk'e ve a htoꞈ te yehˬ tuˬ ve dawˇ hk'aˇ ve solution teˇ maˇ g'a dawˇ lawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te yehˬ lawˬ mehˍ hpaˇ-oˬ maˇ heˆ ve, chi teˇ ceuˬ te chehˇ ve maˇ yawˇ mehˍ hpaˇ-oˬ chi ve, a shu ve dawˇ hk'aˇ leh liˇ yehˇ maˇ ve pa taw leh yawˇ g'a leh ve awˬ bon awˬ na chaw hk'oˆ chaw kehˉ leh yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ teˇ hpaˍ liˇ tanˇ teˇ hpaˍ awˬ bon awˬ na teˇ hpaˍ meh dawˇ hk'aˇ cawˬ teˇ hpaˍ solution chi teˇ hpaˍ g'a dawˇ lawˬ leh hk'oˆ te a nyi ve chaw ceuˬ yaˇ awˬ na ve pehˉ mehˉ k'ai g'a tuˬ lo ve, a meh caˇ shawˍ ngawˬ, yawˇ hui miˇ chaw la chaw hk'a peh cawˇ mehˍ leh, hk'e liˇ a, a nyi ca mvuh ve yehˇ ve culture maˇ ve lawˬ. Hk'e liˇ awˬ liˇ awˬ yanˇ te leh chaw suhˍ ha suhˍ cawˬ k'oˆ gaˇ ve a shu mehˉ hk'e culture ve te ve leh te nawˬ a yoˬ. India neˇ maˇ meh a, nawˬ ca mvuh ve India maˇ shiˍ hk'aˬ la hk'e liˇ yawˇ ve awˬ yanˇ gaˇ ve yawˇ ve traditional culture ve leh a nyi te nawˬ ve a nyi laˇ tuˬ ve hk'aˬ nyi chi co e naˍ maˇ shiˍ. Mehˉ yaˇ nyi a nyi ve first generation te ve, a mawˬ second generation gaˇ ve a pu laˇ tuˬ nyi maˇ cawˬ naˍ maˇ shiˍ mehˍ. Hk'e nyi chi teˇ hpaˍ ca suhˍ g'awˇ ve a nyi te tuˬ ve shiˍ te a htaˇ hkawehˇ te leh mvuh k'ai g'a tuˬ hkawehˇ te a nyi ve chaw liˇ chaw hk'aˇ yehˇ leh mvuh k'ai g'a tuˬ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ dawˇ lawˬ cawˇ yaˇ nyi. Awˬ lawn yaˇ nyi a nyi te yawˇ te chi pa ca suhˍ g'awˇ te a htaˇ a nyi chaw yaˇ yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ a nyi misleading te chehˇ pa taw leh tuˬ ve chaw liˇ chaw hk'aˇ chaw ceuˬ mehˉ leh lawˬ ve mehˍ. Hk'e ve hk'aˬ lo bon lawˬ liˇ chi lo awˬ teˇ moˍ teˇ tcuh teˇ kaˇ leh dawˇ leh, miˇ hk'aˇ ve laˇ hoꞈ liˇ cawˬ laꞈ sheˍ maˍ ve leh, chaw liˇ chaw hk'aˇ maˍ ve leh, chaw ceuˬ yiˇ k'ai chehˇ ve mvuh k'ai chehˇ ve a nyi maˇ chehˇ leh awˬ hk'aˇ nawˬ awˬ k'aw chi awˬ shaˉ generation gaˇ ve cawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e maˇ heˆ ve a meh a, to yaꞈ teˇ maˇ k'oˆ ve leh hk'a sha sha laˇ miˇ k'oˆ lo, haˉ taiˍ hpawˇ Vietnam la leh geh chehˇ yoˬ. Haˉ nyi hpawˇ heh ka la leh geh chehˇ yoˬ. Haˉ ka ma ceh hpehꞈ yoˬ laˇ chehˇ ve. Haˉ taiˍ hpawˇ Vietnam ve liˇ henˇ ve yoˬ. Haˉ nyi hpawˇ heh ka ve liˇ henˇ ve yoˬ. Haˉ ka hpawˇ a ceh leh laˇ ve liˇ henˇ ve. Nawˬ dawˇ e hk'aˬ nyiˇ hawehˇ hk'oˆ g'a tcuh ve chi teˇ hpaˍ laˇ ve liˇ mehˉ ve tuˬ, heh ka hpuˇ shinˉ te ve, maˇ cawˬ Vietnam hpaˉ taiˍ ve dawˇ ve, Vietnam hpaˉ taiˍ ve hpuˇ shinˉ te taˉ ve heh ka hpaˉ nyi ve dawˇ ve, laˇ ve kaꞈ tehꞈ maˇ cawˬ hpehꞈ law. Chi nawˬ hk'a k'oˆ haˉ ve yehˇ geh ve, Lao language maˇ cawˬ hpehꞈ law. Yaˇ nyi Laˇ huˍ liˇ chi hpehꞈ law ve yoˬ. A nyi hk'e leh shaˍ tiꞈ maˇ taˍ leh, a nyi Laˇ huˍ ve Laˇ huˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'e maˇ taˍ leh, bon liˇ chi hk'aˇ hk'e maˇ cawˬ leh, a shu miˇ hk'aˇ a heh ka laˇ geh te ka te kehˬ nyi ka nyi te chehˇ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ lo gaˇ ve a nyi dawˇ law shiˍ dawˇ hk'aˇ maˇ cawˬ hpehꞈ law. Ngaˬ oˇ America geh cawˬ te ve yoˬ maˇ lo, shu awˬ geh ngaˬ cawˬ te ve yoˬ. Ngaˬ understand English hpehꞈ pa taw leh, nyi heˆ Laˇ huˍ k'oˆ ve ngaˬ hpehꞈ na maˇ g'a k'oˆ shiˍ hk'awꞈ hpehꞈ law mehˍ. Hk'e leh a nyi k'oˆ gaˇ yoˬ. Yaˇ nyi a nyi ve nyi hk'e te yoˬ maˇ daꞈ ve yoˬ maˇ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha tuˬ k'o hk'aˇ tuˬ ve yoˬ hk'e te yaˇ. Pehˉ mvuhˇ mehˉ long term awˬ hk'aw lo ve a nyi ve awˬ g'aˇ nuˇ piˇ piˇ yoˬ. Wish ve piˇ yoˬ long term tuˬ mehˍ. Hk'e pa taw yaˇ nyi ngaˬ la leh a ve a naˆ teˇ hpaˍ geh awˬ lawn mehˉ hk'e la daꞈ daꞈ sheˍ yoˬ. Dawˇ ngawˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh a nyi yuˬ teˇ kaˇ leh dawˇ tuˬ dawˇ ngawˬ leh te kaꞈ cawˇ ve yoˬ leh, a nyi maˇ te ve k'o a nyi ve young generation teˇ hpaˍ htaꞈ a nyi sheh kaꞈ yaˇ hpehꞈ law. Hk'e pa taw leh, kawehˇ liˇ Laˇ huˍ ve, chaw liˇ vaˇ liˇ cawˬ leh Laˇ huˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ Laˇ huˍ ve culture Laˇ huˍ ve custom cawˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ a nyi dawˇ ngawˬ leh te cawˇ ve yoˬ. Hk'e baˬ haˍ awˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ a nyi taˍ pawˇ leh taˍ te sheh, yehˇ piˇ hk'a laˇ yehˇ piˇ hk'a ve hk'e te awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ ve cuˇ yiˍ ngaˬ ve cuˇ yiˍ yehˇ leh nawˬ geh k'oˆ kaꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'e ve Vaꞈ sha leh Laˇ huˍ Baptist awˬ hk'aw lo liˇ a ceh awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ngaˬ lehˬ k'oˆ laˇ htaˇ ve, laiˉ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ awˉ lawˉ ve yaꞈ tuˬ te oˇ ve 2017 awˬ leh, awˬ htaˇ ve a nyi ภาษา Laˇ Baptist awˬ ve ngaˬ hehˉ yaˇ awˬ te ceh, awˬ g'aˇ teˇ ngaˬ hehˉ tawˇ te yaˇ hk'e ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ taˇ ha cawˇ pa taw leh Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ na ma pa taw leh, maˇ cawˇ daꞈ sheˍ leh hk'e ve ha, g'awˇ chi te sheˍ leh, 347 k'ai sheˍ yaˇ hk'e ve yawˇ liˇ, a nyi shiˍ yaˇ yawˇ ve history teˇ hpaˍ record teˇ hpaˍ mehˆ hk'e ve, a nyi hk'e le g'awˇ teˇ yanˇ htaˇ a nyi liˇ awˬ htaˇ a meh hk'e taw maˇ dawˇ g'a ve mehˆ hk'e te, yawˇ te sheˍ liˇ cawˇ dawˇ sheˍ leh hk'e te hk'a hpehꞈ cawˇ, cawˇ sheˍ liˇ cawˇ maˇ cawˇ sheˍ liˇ cawˇ, hk'e ve yawˇ liˇ cuˇ caˇ leh te sheˍ yaˇ awˬ hk'aw Laˇ huˍ yaˇ maˇ cawˬ daꞈ sheˍ yaˇ hk'e le, dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ chaw mawˇ chaw kehˬ a nyi Laˇ huˍ shiˍ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yawˇ a te maˇ hpehꞈ maˇ dawˇ g'a.